Ian ong·a iPhone. Ian daman 4390-ni ong·a ne. Ian ong·a phone. Iani daman 4390, grade C plus-niko order ka·a, iPhone 6. Ian iPhone 6-an ne, 64 GB ong·a. Ia silver color. Da·o anga kuliatenga. Ian ong·a ripengrang phone condition-ko nikna gita man·gen, new sticker tapa mingkon bia. Ia. Da·o an·ching switch on ka·gen. On ong·aha, ian grade C plus-ni ong·a ne. Ia kam ka·enga. On ong·enga da·o. Ia moila rara nibo. Ripeng ripaksangja gita. Ia. Na·songni iPhone-ni dike lock ong·e i·ba ong·ode, ikode 1, 2, 3, 4, 5, 6 dakataibo ne. 0 rarako ne, password-de. SIM-ba donga naki? O, SIM dongja. Message sokba mo da·o. Ia, SIM tekemnade, message sokba dikakon, bisongna. Nikna gita man·gen camera quality-ko, video quality-ko nikna gita man·gen. Selfie, selfie ia. Da·o anga bakatna camera-ko. Phone-de mamung ong·ja, namaenga. Battery-ko skangba nichengna. Ian battery ong·a. Percent-ko on·atna, 30% dongkenga. Battery health 92 donga ine ripengrang ne, namaenga mo. 92. Nibede battery-de replace ong·genok ma·singa. 92 ong·oba. An·ching nigen about-niko. iPhone 6 mangmang. Da·o camera-ko mesokatna. Nemang ripengrang, anga ia phone-chi video ka·a na·songna da·o mesokatgen. Nibo. Camera quality-ko nibo. Ia. Hello, ripengrang, ian iPhone 6-ni camera ong·a. Ian selfie camera. Na·songna da·o back camera-chi ka·ba mesokatgen. Ia photo ong·a, na·song nikna gita man·gen photo, ia nibo. Selfie photo. Back camera, ia da·o ka·gipa back camera. Hello, ripengrang, sakantiko rimchaksoa ia gital video-na. Ia da·o back camera test ka·enga. Back camera iPhone 6-ko mangmang. Nemang. Na·songna da·o live ka·e mesokgen. Camera nikna gita man·gen. Ian video. Ian selfie ka·gen da·o. Hello, 1, 2, 3, check. Nikema? Selfie quality-ko. Hello, ripengrang, sakantiko rimchaksoa. Ian angni da·o test ka·enggipa ong·a. Da·o na·songna play ka·atgen. Hello, 1, 2, 3, check. Nikema? Selfie quality-ko. Hello, ripengrang, sakantiko rimchaksoa. Tip top mo quality. Ian angni da·o test ka·enggipa ong·a. Da·o back camera-ko click nigen. Hello, ripengrang, 1, 2, 3, check. Ian anga da·o camera test ka·enga, ripengrang. Hello, ripengrang, 1, 2, 3, check. Ian anga da·o camera test ka·enga, ripengrang. Tip top mo quality. Battery indiba phone-de gimikan namaenga ne. Nimo ripengrang, na·simang ia iPhone 6s, iPhone 6 dakgiparangode, ia Apple Store-ba mo, ia Apple Store-niko na·song app-rangko mamung saloba download ka·na gita man·jawajok ne. Na·song YouTube, Facebook kal·naode ia. Iakon minga Safari browser ne. Ianonisa na·simang gimikkon kal·na gita man·gen. YouTube ninaode YouTube, Facebook ninaode Facebook, ianonisa man·gen. Ian WhatsApp kal·na man·jawajok. Mamungkon application gipade support ka·jawajok, uijok. Unigimin na·song iako ra·angode na·song name chanchisa ra·bo ne ripengrang ne. Nema WiFi connect ka·ata ripengrang. Na·song ianonisa Safari-onisa YouTube ninaode YouTube-koba nina gita nanggenok. Ian ong·a. iPhone condition-ko nibo. Ka·gen. Angade da·ode Samsung-kon ga·su. Nime ian wide angle-chi ka·enga. Da·o anga an·tangkoba mesokatgen. iPhone 12 Pro. Masing nokon ba na·song da ianonisa YouTube, Facebook, Instagram gimikkon login ka·e kal·na nanggen ianonisa, iakon minga Safari browser ne. Na·song iPhone 6s, 6-ko ra·na skode ra·aibo indiba ianonisa na·simang dakna gita nanggen. Masing nokma? Ina gede man·jawa ne ripengrang. Dema na·simangba order ka·na skenchimode ia screen-o number donggipana na·simang text ka·ataibo WhatsApp-ona ne. Order ka·e on·atna gita man·aigen. Indiba ide WhatsApp, Facebook, Instagram-rangko download ka·e jakkalna gita man·jawajok, Safari-ko jakkalemung na·song jakkalskana gita man·gen ne. Facebook, Instagram, YouTube gimikkon upload ka·naba inonin man·aigen ne. Dema order ka·na ong·ode anga ataibo order ka·e on·ataigen, WhatsApp-ona text ka·ataibo ne.